Hello everyone and welcome to a very special episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and together with me as always is... どうも石井てるみです。外資系裏技英語今週も始まりました。今回はスペシャルなことが起きてるんだよね BJ. A little bit. Hello Terumi, how's it going? I am good. How's it going there?It's good, but it's a little bit strange. I like the use of the word there. There. Over there. Why over where? Well, the answer is, and it's strange because everyone, I'm in the UK right now. なんと BJ はイギリスにいらっしゃいます。イエーイ。なのでですね、ズーム越しで私たち録音してますけれども、日本は夜で BJ のお部屋が今ね、外から太陽が差しているのがよくわかります。晴れてるんですね。Yeah, we are used to recording on Zoom, but this time different time zones as well. And yeah, so it's noon here, 8 p.m. over there, and in organising this episode, I got everything completely wrong, didn't I, Telemi? I got it reverse. I said, let's record at your noon and my 8 p.m. BJ がね、今回のレコーディングの時間をね、私たちの間でセッティングするときに、あれ夜って言ってた気がしたんだけどな、なんか日本時間のお昼でって言われて、で、BJ が夜の8時で、イギリスが夜の8時でって言っててね、Yeah. あれなんか言ってたことが変わったけど、そういうことなのかななんて思ってたら、まあ、BJ が単に混乱していたというね。日本が8時間進んでいるので、今夜の8時でイギリスがちょうどお昼過ぎたところかな。はい。Which is a bit embarrassing considering I have lived in Asia, Singapore and Japan in advanced time zones for over 11 years now. So I should know better. ね、かれこれ11年間イギリスとはね、違うタイムゾーン、まあ8時間ほど進んでいるそういったエリアに住んでいたにもかかわらず、BJ としては多分初歩的なミスというか、だってね、普段から外資系の会社で勤めてるから、そういうね、時間差をね、織り込んでのミーティングの設定とかね、いろいろ慣れているだろうに、まあそんな BJ でもね、混乱するというね、方ですね。So, BJ, why are you there? And how has your trip been? Well, the trip itself, the actual journey from Japan to the UK was actually far less stressful than I imagined. 全然ノーストレスだったと。まあコロナとかでいろいろ大変かなと思ってたら、そんなことなかったんだ。Yeah, like no issues at Haneda. Pretty much an empty plane and then really? very smooth at Heathrow as well. 羽田でも問題なく、飛行機はガラガラ。Yeah. で、ヒースロー空港でも問題なく、スムースに降りることができたと。I had to do a PCR test at Heathrow. Okay, PCR 検査をヒースロー空港で。So, 即日、なんかもうすぐに分かるやつ？ No, next day. Next day. 次の日分かるやつですね。Negative, thank you. Negative. ポジティブだったら大変ですけれどもね。はい、無事ネガティブだったということで。And you are in the UK for your brother's wedding, right? Correct. Yeah, my brother is getting married in a couple of days now. And his wedding has been postponed once or twice even because of the pandemic. And thankfully, this time I am able to attend. BJ の弟さんの結婚式。それはまだ終わってないのよね。これからなのね。Yeah. で、パンデミックやらなんやらで2回延期になって、で、今回はこうして参加することができたと。よかったね。よかった。よかった。I was planning to bring my baby as well, but that wasn't possible. ね、生まれたての赤ちゃん、生まれたてじゃないか、もう1歳半のベビちゃんも連れてこようと思ってたけども、赤ちゃんがね、ワクチンを打ってないからってのでね、ちょっと大変だった。ね、そんなこともあったわけね。Yeah. Oh, was she going to be the ring bearer? No, she was. Do you know what? We were going to make her wear a kimono, walk down the aisle with a kimono. I bought a ticket. I thought she was coming. She's not with me now. No, she's not with me now. But we thought until relatively recently she was coming. And you were planning to wear a kimono. From Akachan Honpo. 赤ちゃん用の着物を着せてリングベイビーっていうのかな、なんかそのありますよね、リングを運ぶ子供がいますけれども、その役をやることになるかもしれなかったんだ。Too bad. Anyway.
Anyway, because this is a special recording, we are doing a special episode of 外資系裏技イギリス英語 British English. Wow! 外資系裏技イギリス英語あれでも BJ さ、Isn't every episode イギリス英語だってね、You are British だから、Yeah, 改めて言わなくてもあれよ、基本的にはイギリス、外資系裏技イギリス英語なんじゃないのYeah, well, no, we're going deeper this time. Yeah, I am British, but today I want to introduce a few phrases from the workplace that are particularly British もう特にイギリス英語っぽい表現があるのね、でそれ、その中でも職場なんかでも使えるそんなイギリス独特な very British な表現があるということでそれを紹介してくれると。Shall we begin, Terumi? Let's なんて言えばいいこういう時なんて言うんだ待ってYes, let us commence with this episode. Terumi. Yep. The reality is, yes, I am British, but having lived in an international environment for, like we said, 11 years now, I tend to tone down my Britishness. Britishness もう11年間も、イギリスの外のインターナショナルな環境でお仕事をしていた BJ は今ではブリティッシュネスのトーンが下がってきてるわけね。Yeah, because obviously the goal is communication. So to use words that I know people will not understand doesn't achieve the communication. Sure. So I tend to use very standard English. Universal English Yes. とでも言えばいいんでしょうかね。英語の目的はコミュニケーションですからね。イギリスではこう言うけどみたいなことは一旦置いといてみんながわかる英語を意識して使ってきていると。BJ はね。But today the phrases we want to introduce are ones that I still do use in my common speech, or other phrases that I think would be of interest to our listeners who work in international environments. ほう。BJ が今も実際に使っていてリスナーの皆さんにも役に立つであろうそんなフレーズをご紹介したいと思います。So the first Britishism that I want to raise today has come up a number of times on this podcast and involves job hunting. Okay? はい。ブリティッシュイズムっていうのイギリス英語、ブリティッシュイズム。はい、最初にご紹介するものは今まで何度もこの私たちのポッドキャストでも上がってきている言葉で、そして involves job hunting 就活の時に登場する言葉。Yeah. In Japanese, tell me, the word is 履歴書。履歴書。Okay. In English, it is 履歴書は英語で like resume or CV っていうよね。CV. Yes. CV. Yeah.CV is British. やりましたね。カリキュラムビタエってやりましたよ。Yeah. イギリス英語なんだ。CV. Yes. Yeah. To the extent I would always say CV, and on this podcast I always say CV. I would never say resume. BJ だったら必ず CV というのね。レジュメとはほとんど言わないと。じゃあレジュメってアメリカ英語なんだ。Yeah. And you've already said it, but CV stands for, well, actually, it belongs in 裏技、外資系裏技ラテン語。カリキュラムビタエと先ほど私も言っちゃいましたけども、これはラテン語由来なのね。Yeah. Curriculum vitae. So curriculum means course. Like I assume many of our English students know this word. コースはわかりますよ。カリキュラムっていうのはね、日本語でもよく使うからな。Yeah. 大学のカリキュラムとか、授業のカリキュラムとかね。なんか改めて言われると、そうね、自然と使っちゃってますね。Yeah. And vitae means life. へえ、そうなんだ。カリキュラムビタエってことは、コース、人生。どんな人生のコースを歩んできたか、みたいなことかな。Yeah, the course of your life. The course of your life. Course of your life, path of your life みたいなね。Yeah. はいはいはい。履歴書ですね、まさにね。And that vitae, like, that comes up quite a lot, that root in Latin for life, like viva la vida. Viva means live. Vida, life. It's very common, V for life. live a life って意味なんだ。Yeah.
Roman Cavalry Why does it あれねちょっと歌詞が今出てこなかったのが悔しいですけれども Coldplay、コールド right? プレイのビバラビダもあれもラテン語なんですね Live a life ということなんですね What about like living a vida loca That is Upside inside out Living a vida loca that would be, and correct me if I'm wrong, Ruben. I assume that means living the crazy life. I thought loco was crazy, but maybe. But then loco would then that would be the masculine. If vida is feminine, then loco would become loca. Anyway, that's for a different podcast. Okay, that's for a different podcast. But yeah, so it's common quite often, vida, vitae. But I would always say CV. I would never really say curriculum vitae. I would always say CV. I would understand the word resume. I think any British person would understand the word resume, もち but ろん理 not 解する say こ it. とは Yeah. レジュメと言われてもちろん意味はわかるけれども自分の口から発することはないというのであれば CV なわけね。And I think the opposite is true as well. I think an American person would understand the word CV. アメリカの人だったら CV を理解するけれども口から出る言葉はレジュメの方ということか。Yeah. I see. So, do they have different meanings? Well, I didn't realize, Yep. but they do. あ、 I 違うんだ。 researched it. They've actually got slightly different meaning. へー。レジュメと CV は同じ履歴書かと思いきやちょっと違うと。How different are they? Well, I would say from a British standpoint, they're the same. But in the US, they have a different meaning. So, イギリス的には同じだけどもアメリカから見るとちょっと違うと。in the US, a resume is a short one-page, two-page document that summarizes your career. アメリカでレジュメというとキャリアをこうギュッと凝縮したような 1,2 ページ綴りの書類だと、まさに日本の履歴書みたいなものかな。And also what I would call a CV as well. But in the US, a CV implies a longer document that goes into more detail and is largely used in academia for university applications. はあ、BJ にとっては CV という時も、1、2枚の、履歴書のような、自分の今までの経歴をギュッと縮めた、ギュッと凝縮した1、2枚綴りのドキュメントだけれども、アメリカ英語的に言うと CV っていうと、アカデミアの分野でよく使われる、もっと詳細に、研究経歴だとか、研究内容だとか、そういったものを綴っていく、そんな長いドキュメントのことを言うんですね。But I actually didn't know this until I researched a little bit for this episode. And now, shall we go on to our next word? Sure. Tell me. Yep. How do we say daiku in English? 代給を取りますの代給でしょ、Yeah. 代給なんか replacement holiday とか substitute holiday とか代給って何て言うんだろう、both make sense, but not what I would say. ほうじゃあね compensation holiday Okay, that sounds like something from like a dictionary, but I wouldn't say that either. I would say, and most British people would say, a day in lieu. A day in lieu A day in lieu. ウォータールーみたいなね Yeah. Lieu. No, but different spelling. Waterloo なんかウォータールーって名前あるよねあじゃなくて、Yeah. ルーっておしっこのこと No, well, it does mean the lavatory, the toilet in English, but in British English, I should say. あれ、ラバトリーだっけちょっと待って I'm going to the loo. ウォータールーってなんだっけ That's it's the place where the British Empire beat Napoleon. あ、そうだよね And then ABBA wrote a song about it. Waterloo. ABBA had a song. But no, this is a different spelling. LOO じゃないの No, this is LIEU. へえ、それでルーって読むんだ LIEU で、ルー And it's French. あ、フランス語なのねフランス語っぽいスペリングですね確かにね、And it means place. あ、そうなんだ
place が lieu なんだ。Yeah. So in lieu, a day in lieu means a day in place of or instead of. in place of 代わりに Yeah. って意味になるのか。in place of、 Yeah. 英語でもね、代わりにって in place of って言いますものね。場所、Yeah. その場所にの代わりにっていうことになるのか。そういう時に場所って出てきますもんね。もしくは instead of 代わりにということですね。So so if you work on a holiday, you get a day in lieu. ね、お休みの日にお仕事をしたら代休を取ります。その後代休を取ります。そういう時に言うのが You get a day in lieu. Yeah. Day in place, day in lieu. へえ、初めて聞いた。Well, I would also say the phrase in lieu belongs as 外資系フランス語。外資系裏技外資系フランス語I can't say it. 外資系裏技フランス語 フランス語 Yeah. Because it's used in normal English too. It's not just in this phrase, yeah. 英語でも普通に出てくるんだ。I'll get Yeah, a day in lieu って。Well, not even just a day in lieu. That is a set phrase. But we could say, I had a cafe latte in lieu of breakfast. 代休だけじゃなくて I have a latte in lieu of breakfast. Yeah. 朝食の代わりにラテを飲みますとか。Yeah. In Or lieu I of. sent a card in lieu of a present or something instead of. プレゼントの代わりにカードを送ります。そういった時の代わりにって言いたい時に in lieu of. Yeah. I see. But also, I would say a day in lieu would be as if you worked overtime. 残業した時とかに。And you work, maybe let's say you worked 8 hours of overtime in a week. That means you can get a holiday in lieu. 8時間オーバーワークをしたらその働いた分だけ休みが取れる A day Yeah. in lieu を取ることができるのね。And one final thing, when we're talking about holidays, a Yep. British ism is I don't say national holiday. ナショナルホリデーとも言わないんだ。国民の祝日。How would you say that? I would say a bank holiday. バンク Bank. バンクって銀行のこと Yeah. なんで銀行のホリデーなの I guess because it's a national holiday, all the public offices shut, including banks. So the bank is not on a holiday, so we're on holiday. I don't actually know the reason, but I would say bank holiday. すごいな、いろいろな公的な機関がお休みで、銀行もお休みだからっていうところなのかしら。バンクホリデーって言うんだ。Yeah. へえ。And often these holidays are moved to a Monday. So we often, as a phrase, would say bank holiday Monday. バンクホリデーマンデーっていうの Yeah. へえ、祝日がちゃんと月曜とかに来て、ちゃんと土日月と並びになるように Yeah. アレンジされるわけね。Yeah, and often was it Sanrenku? Sanrenku. 3連 We 休 would just call a bank holiday weekend. バンクホリデーウィーケンドって言えば3連休の、 Yeah. 週末だよねと。 Yeah. この週末は3連休だ。バンクホリデーウィーケンド。I see. へえ、バンクホリデーって言うんですって皆さん。私は初めて知りました。面白い。どうしたらネイティブスピーカーとの英語の練習ができるかって That's a good question. いい質問ですね。答えは英会話オンデマンドアプリのキャンベリー。今ならスペシャルコード漢字2文字で裏技を入力すると無料レッスンを体験できます。ぜひお試しください。Anyway, seeing that I'm in the UK, I thought this would be a good time to have a special guest, partly for fun and partly because I want to increase the awareness of our listeners as to what British English is, Terumi. ブリティッシュ・イングリッシュがどういったものかをもう教えてくれてるんだけれども、スペシャルゲストがいらしているの ?I'm curious. From Belfast, Northern Ireland, please welcome our special guest, MJ Fox. Hello, everybody. I'm Ben's mother. And I'm No, I'm not Ben, I'm BJ. BJ. BJ's mother.
And I'm British Irish, not British English. Yeah. Hello, MJ Fox! Hello! BJ のお母さんだ Hello. Hello! It's great to meet you! And す you. ごい Oh, thank you so much! My すごい pleasure. もうすごいお美しいママで BJ お母さんになんだね Oh, absolutely. Yeah, I look just like my mum. ねえ You two really look alike. Both beautiful. Most Thank you very beautiful. much. Thank you very much. So yeah, my mum is from Belfast, Northern Ireland. ベルファースト。ほうほうほう。北アイルランドからいらっしゃる。まあ、北アイルランドのご出身でいらっしゃると。Yeah. So often, like, when I go on TV in Japan, I talk as if I'm, British English, or my character in Home Sweet Tokyo is very English. But the reality is we're quite Irish. BJ はテレビに出演するときはブリティッシュど真ん中という感じで演じて出てますけれども、まあ、ルーツはアイルランドなんですね。So, question 1, MJ, Mum, tell us where you are from. Well, I'm from what you just said. I'm from Belfast, Northern Ireland. The capital. I'm from the capital. Yeah. Big city. アイルランドの北アイルランドの首都ベルファースト、とても大きな町なんですね。そこのご出身でいらっしゃると。And when did you move over? I came over here many years ago, but I've also lived in America. Yeah. But I've been here a long time. I'm not going to give away my age. Okay. もう何年もずっと前にいらしたということが分かりましたね。アメリカにも住んでらして、そして今はロンドンにいるということですけれども、年齢は言わないよということですか？バレないように。バレないようにということですか？やっぱちょっとね、年齢を隠すっていうのは、洋の東西を問わず。Exactly. あまりね、言いたがらない。ユニバーサルなんですね、年齢を言わないというのはね。Okay, Mum, MJ, out of interest for our listeners, what do you do for a living? I'm now retired, but I was in education and I was a teacher and head teacher and lots of different aspects of education. 今はもう引退されているけれども、教育関係の先生でいらしたんですよね。teacher って head teacher って BJ, what's head teacher? Principal. 校長先生 Yeah. すごい校長先生されてたんですね。 Of a primary school. 小学校の校長先生まで務められてたんですね。Wow, great mother, great life. すごい。You have many children then. Yeah, many children. Yeah. ね、そうある意味ね。Only three. そうか。まあね、息子さんが3人いらっしゃるけどもね。まあでも育ててきた子供たちはね、たくさん It does いら happen っしゃることで sometimes. しょうね。 In town, people notice you because you were their former teacher. Yeah. 街を歩けばみんな気づくわけね。校長先生だみたいな。Yeah. Okay, I see. Mum, MJ. So you are from Belfast, which, to be very clear, is part of the UK. But tell me, can you tell Mum's got a different accent to me? MJ さんが BJ と違うアクセントがあるのは私はちょっと言われなきゃわからないです。I couldn't tell. Oh, interesting. She can't She can't tell. Well, I would say she does. And also, we use some slightly different phrases as well. アクセントだけじゃなくて使うフレーズもちょっと違うのね。Yeah. And also, because my mum is from Northern Ireland, sometimes I use these Irish phrases in normal speech. And I thought we could introduce some of these to our listeners in our new segment, 外資系裏技北アイルランド語。今度は外資系裏技北アイルランド語まで、はい、いろんなバージョンが出てきましたけれども、お母様が北アイルランドのご出身ということで BJ も北アイルランドの言葉を使っていることがあるので紹介してくれるのね。Well, very interesting. I'm very curious. Okay. Firstly, Yep. Mum, what does the word we mean and how do we use it? Well, we, spelled W-E-E, well, it usually means small or little,
But in Ireland, we just sometimes put it in front of any word at all. I might. Okay, give it. So it means small or little. wee が。wee ってなんかジェットコースターとか乗るときとかに wee って言うけど、それとは違うのね。Yeah. WEE で small 小さいっていう意味なんですね。And Hey. Mum, give us an example. Well, I might say to Ben, would you like a wee cup of tea? Or would you like to go for a wee walk? But it doesn't mean small in that context. No, but I guess in that context, a wee walk or a wee cup of tea means like a quick cup of tea. Okay. Yeah, I guess. Or like if it's a wee walk, it means maybe 10, 15 minutes. We're not hiking up Mount Fuji. まあ、ちょっくらお散歩しないかとか、ちょっとお茶しない。まさに日本語でもね、ちょっとってよく使うけれども、それに相当する言葉なのかな？ And I use this quite a lot. なんか BJ がね、WeWork から働いてるのはよく聞くけれども。WeWork は聞いたことなかったけどね。You haven't used it in our podcast, have you? I wonder if I do use 多分 it. ないと思うけど I な。 do use it. I do remember. I've definitely used it in Home Sweet Tokyo. Really? Yeah, but that was maybe intentionally to make sure that I was getting some diversity in language. But I think I do use it. へえ、気づかなかった。WeWork、普通に職場の WeWork かと私は思ってたかもしれないですね。はい。But you could say, like, because I was in the Shibuya WeWork, which is big, and now I work in the Gotanda WeWork, which is a WeWork. なるほど。渋谷の WeWork 大きかったけども、今、五反田の WeWork だから、WeWork になってるわけですね。五反田の WeWork は渋谷と比べると、ちょっとこじんまりとしているってことでよろしいんでしょうか。Yeah. I was going to say maybe you could just have a wee think about I'll it. have a wee think about when I use the word we. ちょっとこんがらがってきたぞ、私は。いやいや、親子で爆笑してる。How we think? Yeah, it means have a little think. ちょっと考えてください。Have a wee think. Have a we think っていうの、Yeah. Have we think. Yeah, have a wee think. Yeah. Have a we think. Let's have a we think. And likewise, we introduced the phrase have a quiet word with. You could equally say have a wee word with. Please have a quiet word with ほにゃららっていうのをやりましたけれども、Please have a wee word with ほにゃららとも言えるわけね。wee でちょっとした small とか little っていう意味なんですって。Okay. 面白い。And maybe because it's a more casual word, it's maybe why I haven't used it on the podcast yet, but I will use it moving forward. あれ、カジュアルな言葉だから、ポッドキャストではね、今まで使ってなかったって BJ 言いましたけれども、I thought this podcast is casual. It's business English. Come on. We're trying to educate our listeners. はい、BJ 曰く、ビジネス英語の、エデュケイトアリスナーズということで、リスナーさんを教育する教育目的のポッドキャストだったということで、ちょっとカジュアルな言い回しだったので、今まで使ってなかったそうですけれどもね。じゃあまた今度使ってね。For the final Northern Irishism, I will go back to episode 100 and this line. Wazako, you still have so much to learn. Now, shall we get that Kampai beer? I think our meeting room reservation's coming to an end anyway. Ruben, would you cuss me? Ruben? Jeannie Mac, Ruben, you've got no pants on. Jeannie Mac. Jeannie Mac って誰？Who is Jeannie Mac? Who is Jeannie Mac? マーク・ジェイコブスみたいな感じ？またすごい親子でめっちゃ爆笑してくれてるけど。Jeannie Mac is... Who is it? It's no one. It's a phrase that I use when I am surprised or shocked, and it is Irish. BJ がびっくりした時に口にするJeannie Mac っていうの Good. 聞いたこと。Good! 褒められたやった Thank you, MJ! MJ Fox ありがとうございます。Jeannie Mac って言って驚くんだ、BJ が。しかも、このポッドキャストでも言ったことがあったのね。Mum, can you give us an authentic
pronunciation. Well, I think she's saying it very well. Just Jeannie Mac, if I don't hurry up, I'll be late for work. おー。急がないと遅れちゃうって今おっしゃいましたけど、Jeannie Mac, if I don't hurry, I'll be late for work. Yeah. Yeah. めっちゃ笑ってる。お母さんめっちゃ受けてくれてますけれども。なんかすごい上手に言ってたって、ね、褒めてもらってましたよね、私。やったー、ありがとうございます。Thank you! Now, it's a swear word. Swear word ってことは Well, maybe in that last example, it might be like, クソ、そげなきゃ。クソとか、なんか、はい、swear word。日本語だと、なんか、罵る言葉を言うときに、言う言葉なんていうふうに言われてますけれども。じゃあ、so, it's not that elegant, or you shouldn't say It's it. kind of like it's a replacement phrase for swear words. It's a phrase you would use in lieu of swear words. In lieu of ね、早速出てきましたけども、swear word の代わりに使うものなんだ。And specifically, this phrase is used in lieu of saying Jesus Christ. ね、Oh my God とかね、Jesus Christ とかって言うけれども、本当はあまり言わない方がいいのかしら？ I think that's more American. I definitely don't say oh my God, and I don't say 言わない。 Jesus Christ. I say Jeannie Mac. Jeannie Mac. BJ は Oh my God とか Jesus Christ の代わりに Jeannie Mac と。Yeah. 本当？ Yeah, really. Really? I would そう never なん say だ。 Jesus Christ. No. あれは Oh my gosh, gosh ならいいって聞いたことあるんだけど。It's exactly the same thing. Instead, gosh comes from oh my gosh, and it's a Gosh って何？ replacement of God because we're not allowed to say God in a negative way. And Jeannie Mac, and same as Jesus or Jeez, Louise. These are all phrases you use instead of saying Jesus Christ. Jesus Christ の代わりに Jesus Louise って言うんだ。Yeah, Jeez Louise. もう一回。Jeez Louise. Jeez Louise へー。お母さん爆笑中でございますけれども。Oh my gosh だとか。Yeah. はい。そういったものはすべてこの Jesus Christ と口をついて出てしまいそうな時に言う代わりのフレーズであるわけですね。Ruben, you must have heard me say Jeannie Mac. I think so, but I mean, I didn't. I thought it was a person. ルーベンも人だと思ってたみたいですよ。And can we just finish this section by saying, listeners, you do not need to remember this. いや、ちょっと覚えなくていいって言っちゃいましたけれども、まあそう覚えなくてもいいかもしれないですけれども、なんか知っとくと楽しいですよね。Yeah. Jeannie Mac。Very rarely comes up in an international workplace. まあそうですね。職場ではあまり聞かないかもしれないですね。Yeah. Oh みたいな感じ？って言っちゃいけないから、シュートって代わりに。Yeah, or sugar. Shoot. Sugar. Oh, sugar っていうの？ Yeah. Yeah. Oh, シュートはいいの。Oh, shoot. Shoot, sugar, yeah. Shoot. でも、とはダメ？ Yeah. And could you stop swearing in front of my mum, please? BJ のお母様の前でね、数々の汚い表現をしておりましたけれども、気づいて。I'm sorry, I was just like, studying Yeah. words. Yeah. I'm fine with it. Any final questions for 校長 MJ 先 Fox? 生に OK もらいました。Sorry? I would just say if you do tend to swear a lot, we would recommend saying Jeannie Mac instead of any other swear word in a professional setting. So Yeah. Actually, okay. Actually, if you do tend to swear or you've watched Hollywood films and picked up words like, oh my God, Jesus Christ, I think Jeannie Mac is a safer option because some people don't like religious terms being used like that. なんかね、クソとか思わず言いたくなってしまった時にね、英語で。Jesus Christ とか Oh my God っていうのは映画とか、ドラマなんかで出てくるかもしれないですけれども、そういう宗教用語、Yeah. まあね、神っていう言葉が出てきますからね、そういうのを好まない人も多いので、Jeannie Mac という言葉が口をついて出てくる方がセーフでしょうということで、皆さんでも、じゃあ覚えよう BJ! Yeah, 覚えよう. Let's remember. 覚えましょう Yeah, うん yeah. Let's remember this. Yeah. Jeannie Mac, I'm late! とか言ってね。
Okay. Jeannie Mac. Mum, would you bid our listeners farewell? Yeah, I'd like to say farewell, and Jeannie Mac, I've got to go. Jeannie Mac. MJ フォックスママがジーニー・マックもう行かなきゃということで、お母さん今日はどうもありがとうございました。 Thank you so much for being with us today. Okay, that was MJ Fox all the way live from London. ねえ、MJ フォックスママがロンドンから出演してくれました。 Such an elegant, lovely, beautiful mummy. Tell me, I can't believe you didn't notice the difference in our accent. BJ とお母さんのアクセントが違うと言われてもね、あんまりわからなかったかな。なんか同じフレーズを2人がね続けていってくれるみたいなことをしてくれないとわからなかったかもしれないな。だってジーニー・マックでわかんないじゃん。Yeah, that's true. Yeah. But I often get when like people meet my mum for the first time, they're like, "Oh, you're Irish," because people assume I'm just British, like English. はははは。お母さんに会うとすぐにわかるんだ。アイルランドの。へえ。Ruben, you must be able to tell the accent. Oh yeah, it's definitely different. Maybe I wouldn't know the difference between like parts of Scotland and parts of Ireland. Yeah, that is true. Often people can't tell the difference between Irish accent and Scottish accent. アイルランドのアクセントとスコットランドのアクセントの違いは難しいんだ。Yeah, especially in different areas. And also I would say a lot of the words like we are used in both Scotland and in Ireland. We はスコットランドでもアイルランドでも使われるんだ。We work. We work. Anyway, thank you very much for listening to another slightly silly episode of 外資系裏技英語. And we'll see you all again next week for another episode. はい、ということで今週は初めてだよね。でも BJ がイギリスから、でルーベンと私は日本にいながらにしてこうやって録音するのって、それにしてもね、時差もなんもないね。こうやってズームで録音しててもね、当たり前か。もうそういう時代なのか。でも改めてなんかすごいなと思ったし、BJ のお母様にもこうしてご出演いただいて楽しかったね。It was good fun. And she was really good, wasn't she? いやもう本当にさすが校長先生という感じのすごく美しくてラブリーな可愛いお母様でいらっしゃいました。めっちゃ笑ってたよね、私が喋ると。Yeah. Well, that's the other thing. I definitely think I got my sense of humor from my mum as well. あ、そうね。だからママからユーモアのセンスだとか人前でお話しする上手さとかは受け継いだんだろうね。Yeah. BJ ね。Definitely. じゃあ BJ もね、弟さんの結婚式どうか楽しんで。Thank you very much. I will see you all next week. Congratulations. I'll let you know how it goes. はい。ということで、今週も外資系裏技英語を聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。皆さん元気でね。バイバイ。Bye. 外資系裏技英語をお聞きの皆さんこんにちは。ぜひ私たちのファンクラブ裏技エグゼクティブラウンジ、ここは一つ Roll the Dice をしてご参加ください。毎月 2,3 回のボーナスエピソードの配信、コミュニティへのアクセス、ライブレコーディングへのご参加、最新エピソードの前乗り配信、過去の全エピソードやインタビューへの簡単アクセスなどなど、たくさんのボーナスコンテンツをお楽しみいただけます。いくらかかるのかって？ That's a great question. いい質問ですね。なんと一月たったの300円。これってわずかプレミアムフライデーのハッピーアワーのビール1杯ほどのお値段。